gente linda. Buenos días. Buenos días con alegría. Mira, café por segunda vez. Café, ¿este es para mí? ¿This is for me? Sí. Estamos levantados hace rato, pero volvemos a hacer café. A ver si nos acabamos de decidir a lavar. Tú Ay, sabes sí. que es venir de allá aquí a lavar. Así Dale mismo que te es. coge tarde. ¿Tengo que lavar? ¿Tú dijiste que iba a lavar? ¿Yo? Sí. Para mí que yo tenía problemas. Yo no me acuerdo cuando yo dije eso. Estaba dormida. Dormida dije Dice, iba a dale que voy a lavar. Dios mío santo, Dios bendito, me cogió el tren. No, y no te creas, el día está así, pero está un poquito raro el día. Pero bueno, Me hay que lavar cogió- obligado. Me cogió el tren de Hialeah. Yo lavar. Pero bueno, todo que sea por la Choli. Lavar entonces. Escúchalo, y ahí viene Julia también. Déjame darle café a Luis. Dale, entonces está bien. Dale un besito. Que pasen buen día. ¿Qué día es hoy? Yo no Miércoles, sé. Miércoles. Es miércoles. Miércoles. Que pasen feliz miércoles. Y yo aquí, feliz como una lombriz con mi Choli. Así mismo, aprovechando los días. Así mismo es. Vamos a Besito. hacer. En la boca no. Bella. Alabado. Mi bella Choli. Ahí llegó Julia y llegó Luis. Espérense que voy a tomar un poquito de café. Saluda a Cristi. Viste, mira, te recibí con café, ¿viste? Gracias. Qué bueno. Cristi saluda. No era para ti de verdad, y hoy cuando llegaste. Sí. Luis, ve. Buenos días, muchachos. Qué tempranito. No, ya papá, ya guataqueó medio perdido. Sí. ¿Ya tú guataqueaste? No, guataqueé no, pero de verdad que me levanté a las 5 para traer a la gente a terminar y él. Ah, estabas desde temprano. No, haciendo el guito y para ¿Te has hecho el café ahora mismo? Pimpineo. A eso me estaba diciendo que qué olor, ese no es el Sí. que hace Julia María, la conchita. No, que, no. Que no da olor, desde que venía por allá me estaba dando olor. Ese ya. café del lado allá con el lado acá. Papá, y entonces...
Escuchen qué cosa más linda. Escucha, mamá. Escucha. Miren, mi gente, qué cosa más linda. Eso me gustaría mucho para el salón de los niños. Miren, cuesta 170 y viene con su pomo. Y también está este, que cuesta 155 y trae igual su pomo. Miren qué buenos están. Porque igual así cuando hacemos actividades en el salón de los niños podemos poner vasitos encima y se puede pues tener agua para que los niños tengan. Aquí estamos viendo, estamos comprando papel sanitario ahora. Y bueno, hay música, así que voy a quitarlo porque me coge el copyright. Milagro ahí, Y ahora nos vamos a un lugar ¿Y aquí? sola, ¿Y aquello? sola. Otro establecimiento más. De refrescos y... Estamos por la calle de Pinar del Río y me voy a llevar a la chola de tragos. Nos vamos para los Tusan a tomar michelada. Andamos sueltas y sin vacunar. Nos vamos a gastar el Sin billete. hijo, sin esposo, solas. Y aquí sí que no hay nadie para que nos dé galletas. Seguro que sí. Nos vamos de paseo. Dime, Tatico. Mira a mi mamá, mira el vecino de Julia. ¿Cómo andamos? Me acuerdo con el vecino Julia, ¿dónde? Ahí en la Conchita de las 4 casas, el esposo de Yelina. Sí, a mí se me está olvidando la gente porque ahora vi aquella mujer y yo de aquí es ella. Yo la conozco y no me acuerdo ahora. Dime, tú solo te estás poniendo vieja. No, eso sí es verdad, vieja. Ay, Dios. Bueno, igual. ¿Eh? ¿El qué? ¿El papel? ¿El papel? Sí. No, es allá arriba en la India. En la India. Ah, ya, gracias. Pues nada. Miren. Por el globo. Miren ahí. ¿Cómo? Mira, mira. Mira allá. ¡Ven, mamá! ¡Primo! Para que lo suba otra vez para España, que lo dijeron que lo vieron en España. ¡Dale! ¿Cómo andamos? Qué bella está. ¿Y el mío? ¿Y el mío? Digo, vamos a ver si está Fernando ahí. Las niñas. Bien en la casa. Mamá, qué linda luce con esa pila de papeles sanitarios por toda la calle. Mira que me gusta joderte. Esto y papel sanitario. Esto y papel sanitario. Ay, Pero Dios. mira como me han preguntado, ¿dónde hay papel sanitario? ¿Dónde hay papel Y sanitario? Y hacía 2 meses que no había más. y yo, ¿dónde es la tienda? La India, la India. En la India. Y también hay salchichas. Dando promoción, mira, Dando tú sabes allá, promoción. mira. Deja que van. Vamos allí. Vamos, que yo quiero sentarme media hora allí contigo. Venga, venga. Ay, ¿qué es eso, mamá? Dame el favor. Esto está lleno. Bueno, si está lleno no hay remedio, no podemos entrar. Sí, pero atrás hay espacio también. Bueno, no sé. Estamos en Navidad. ¿Y no trabaja José aquí, tú dices? Pero no sé. Pregunta por él.
hago yo. Que diga me equivoqué, consumo yo el papel. Las dos. Las dos. No, porque yo le decía a mi mamá, ya llegó desde el día 23. No hemos hecho ni 5 minutos solitas las dos. Y entonces, como salimos a la calle a resolver problemas, como decimos los cubanos, le dije, no, pues tenemos que sentarnos sí o sí en un lugarcito tranquila, aunque sea 30 minutos, a tomarnos cualquier cosa y conversar solo las dos un poquito, ¿verdad? Así que nada, y eso es lo que vamos a hacer. Miren esto. ¿Cómo dijiste cuando lo viste? Ay, mi madre. Ay, mi madre. No podremos todo Miren. esto. Bueno, yo creo que yo sí puedo. Cualquier cosa me vienen a buscar. Vamos a probar. Vamos a hacer chin chin, mamá. Chin chin. ¡Oh, Dios mío! ¡Qué cosa tan grande! Qué rico. Rico, ¿eh? Qué rico. Uy, qué rico está. Trae una foto yo. Hecha. Y unas croqueticas, miren. Qué rico. Ay, qué aguadita la salsa. Está bueno. Está buena, pero está aguadita. ¿Ves, mira? Hace cantica. Bueno, y terminamos, caballeros, cenando en familia. Llamamos a Luisbe, a las niñas, y nos hemos reunido para comer algo juntos. Miren. ¡Wow! ¡Qué rico! Piña colada. Gracias. Gracias. Y yo pedí taco, pero lo compartí con Cristal. Rihanna, crema de queso. Y bueno, después les enseño algo que pidieron mamá y Luis. ¡Qué cremita de queso más rica tiene mi Chuchu! ¿Eh? ¿Sí? Chuchu, ¿y qué le pasó a tu cremita de queso? Estaba fría, ¿eh? Y la Choli comiéndose un congrill. No, yo no quiero congrill, yo quiero tacos. Miren, me comí uno y ahora me voy a comer otros. ¿Está rico mi Choli? Y piñita colada, miren. Y Luis me salió, fue a la torre y a caminar. Ahora vuelve. Mamá. Vamos a ver nuestros hijos. Nos estaba ahora. Mira, cochita de mamá, caballero. Tenemos 4 hermanitos. 4 hermanitos. Mamá a mí me ladra porque ¿El ¿A qué? ti te ladra? me gruñe ¿Por qué? Mira, y nos vamos a quedar con este. No empieces. Sí, con mochito. Con mochita. Ay, a ver, Mira, mochita. Ay, ¿Y es no. hembrita? Mochita, sí. No le empiecen a Aquí no quiero macho, aquí está, el único macho que en esta casa, fíjate que el gallo me lo comí. No diga, después está protestando porque están pariendo. Sí, sí. No.
Yo lo que protesto es pues encararme arriba de la cama, pero no Ay, tu por lo mamá, demás. ella a mí no me tiene la puesta de tu mamá. Y mira ese que lindo blanquito. Este es más bonito. Mamá, ¿Viste? no, ¿Qué te pasa? que te acaba de parir. Vamos a dejar. No, pero no. Mi corazón, Eso es buena señal para que no, tú nomás se lo dices a los muchachos. La teta, niña, búscale el perito. Buscar la tetica. No, no, que la busque él. No, chico, no. Que ¿Tú lo se- sacaste? Que se busque la Te comida. voy a ayudar, Pori. Que se busque la comida. Ya. Hay que darle aquí a Papi, a ver el perrito blanquito. No blanquito entero porque las orejas No, son María, negras. María, Miren, ella está cansada. después No griten, que se del estresa. embarazo, tiene que echarse 3 días sin comer nada. Eso es lo que dice. Ella tiene que tener hambre, controlada las cosas que hizo solita y todo.